No tengo tiempo de poner intro, ni saludar a ustedes mis queridos suscriptores. Les tengo que traer algo muy importante que voy a hacer. Antes de comenzar esto, les voy a aclarar algo. Tanto tiempo sin subir videos, es que tengo problemas para ir a la escuela, ir a las clases de panadería en el Parque Central, ir a las clases de japonés, jugar videojuegos, disfrutar canciones MIDI, estar explorando en DeviantArt, checar en Facebook, y mucha pereza de hacer mis proyectos. Es que no tengo ideas para hacer mis videos locuendo, porque no tengo nada que pensar en que voy a escribir los diálogos de los personajes de la saga de Doraemon 64 locuendo, mi video de relleno de Locuendo Siri, y mi primera opinión. Y tengo otros proyectos pendientes como la parodia del anime Himoto Maruchan, y la crítica Yoshi Cookie. Bueno, como los quiero traer algo importante, les voy a dejar mi paquete de mis sonidos de efecto para mis videos locuendo, YouTube Pupifanos, y animaciones de Garry's Mod en español. Y a ustedes les gustaría usar mis sonidos de efecto para que hagan sus videos locuendo, pups, entre otros. Les voy a dejar el link de descarga de mi paquete de sonidos de efecto en Dropbox, y mis sonidos de efecto los descargo en Google Chrome, y grabando en Audacity para editar los sonidos de efecto que grabé. También les dejo el link de descarga de Audacity en la descripción, y no es plagio 100% de Super Mario Man. Ahora les voy a dejar unas muestras de sonidos de efecto para que lo puedan escuchar y con imágenes. تفضل الطيران الحربي. الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر. ¿Qué pasa, el desgraciado? Smoke weed every day. Here we go! みんな、見ていてくれ。What? Bueno, eso fue todo de las muestras de sonidos de efecto con imágenes. Si les han gustado el video, pueden dar like, comenten lo que les ha servido el paquete, comparten con sus amigos en sus redes sociales, y suscríbanse para ver más. Ahora sí, soy Tristan Gilla, hasta pronto, y disfruten el paquete que estará el link de descarga en la descripción del video. Thank you.